Parsha Behar, and Bekukotai, the first Aliyah Kohen. Vayda Berda Noi El Moshe Behar Sinai Lemor. Dabir El Bnei Israel ve'amart alehem ki tavo'u el haaretz asher ani noten lachem ve'ashavta haaretz shabat la'adonai sheshanim titzra sedecha ve'sheshanim titzmor karmeka ve'asavta et tevuata ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ שבת לאדוני צדקה לא תצרע וכרמך לא תצמור את ספיח כסרך לא תצור ואת נווה נזרך לא תצור שנת שבתון יהיה לארץ והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה לך ולעבדך ולהמתך ולצקרך ולתושבך הגרים ממך ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול וספרת לך 7 שבתות שנים 7 שנים 7 פעמים והיו לך ימי 7 שבתות 9 שנים 49 שנה ועברת שופר תרועה בקודש השביעי והצור לקודש ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארצכם וקידשתם את שנת 50 שנה וקראתם דרור בארץ לכל יושביה יובל היב תהיה לכם ושבתם איש אל עקוצתו ואיש אל משפחתו תשובו יובל איב שנת 50 שנה תהיה לכם לא תצרעו ולא תקצרו את ספחיה ולא תצרו את נזריה כי יובל היב וקודש תהיה לכם מן השדה תאכלו את תבואתה בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו וכי תמכרו ממכר לעמיתך או קנו מיד עמיתך אל תונו איש אל אחיו במספר שנים אחר היובל תקנה מאת עמיתך במספר שני תבואות ימכר לך לפי רוב השנים תרבה מקנתו ולפי מאות השנים תמעיט מקנתו כי מספר תבואות הוא מוכר לך ולא תנו איש את עמיתו ויראת מאלוהיך כי אני אדוני אלוהיכם ויצאתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ויצאתם אותם וישבתם על הארץ לבטח